batailleurs de nuit. Nuit et tempête, au fond du gouffre en entonnoir, le flot, le vent, le roc, des remous, des décombres, pêle-mêle incessant, tout n'est que bruit et combre. On ne distingue rien, tant le chaos est noir. Attendez, regardez, ombre et bruit quelconque se précise. Je vois un tas de combattants. Les ombres sont des corps, les bruits parlent, j'entends le tambour des galets, la trompette des conques. Bataille, assaut, clameur, roulement de sabots. Voici toute une ligne au galop qui se cabre. Dans les ténèbres luit l'éclair pâle du sabre qui s'éteint brusquement sous des chairs en lambeaux. Voici des chars de guerre au fracas de ferraille, montés par des archers tout debout sur leurs bancs. Voici leurs larges faux traînant en longs rubans, des loques de peau blême et de vertes entrailles. Voici des fantassins en épais bataillons, hérissés comme un mur de piques et d'épées, où les poitrails ouverts, les faces coupées, au fil de l'acier froid, ses franges en haillons. Et jusqu'au jour ce fut ainsi, nuit et tempête, au fond tourbillonnant du gouffre en entonnoir. Le flot, le vent, le roc luttèrent dans le noir, aux sanglots du tambour, aux cris de la trompette. Et lorsque vint l'aurore, après que le reflux eut tout emporté, bruit et spectre de l'orage, la bataille acharnée avait si bien fait rage que, vaincu ou vainqueur, aucun ne restait plus. Mais leur mémoire encore couvrait la plage entière, d'énormes blocs épars où perchaient des corbeaux. De tous ces guerriers morts figuraient les tombeaux, et leurs champs de bataille étaient leurs cimetières. L'un près de l'autre, seuls, à l'écart, deux rochers, fauves et reluisants, arrondissaient leurs dômes, et c'était le dieu roi de ces peuples fantômes, héros trop grands pour être ensevelis couchés, qu'on avait mis à part dans un lieu solitaire, enterrés tout debout, le front vers l'infini, qui montre toujours le globe d'or bruni de leur casque géant dressé hors de la terre.